Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Alhamdulillah, pada hari ini kita dipertemukan kembali dengan suasana yang berbahagia. Semoga selalu tetap dalam lindungan Allah, selalu tetap dalam maunah Gusti Allah, dan juga kita selalu mendapatkan lindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wassalamuhu semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi qaulina Allahumma shalli wa sallim mubarik alaihi wa ala alihi. Ya, baik mas santri yang berbahagia, kita akan melanjutkan materi yang terdahulu. Akan tetapi alangkah baiknya kita hadiah Fatihah dulu kepada guru-guru kita, kepada sang pengarang kitab ini. Semoga kita mendapatkan limpahan samudera keilmuan dari para senior-senior kita. Wala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa nakhususan ila muallifi hadzal kitab mabadi fikih juz 4. Nafa'anallahu bihi wa ulumihi fid darin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Taharatul ardi utawi iki iku bab mertelakake nuceni bumi. Utawi iki iku bab mertelakake nuceni bumi. Al ardu utawi bumi, al mutanajjisatu kang kena najis. Al mutanajjisatu kang kena najis iku tadhuru bisa suci apa ardu. Iku tadhuru bisa suci apa al ardu bi ghamriha kelawan ngrujuk ardu. Bi ghamriha kelawan ngrujuk ardu, bil ma'i kelawan banyu. Bil ma'i kelawan banyu. Idza tasyarrabat ing dalem nalikane resep apa al ardu an najasata ing najis. An najasata ing najis. Bismillahirrahmanirrahim. Taharatul ardi, bab yang menjelaskan tentang bumi yang terkena najis. Ini metode pensuciannya seperti apa? Al ardu al mutanajjisatu tadhuru bi ghamriha bil ma'i idza tasyarrabat an najasah. Bumi yang terkena najis, ketika di situ najisnya kok sampai meresap, ini cara pensuciannya adalah dengan bi ghamriha, dengan menuangkan air atau dengan menggerojokkan air pada bumi tersebut, agar supaya najis yang ada dalam bumi tersebut ini ikut larut terbawa air yang telah kita alirkan tadi atau kita tuangkan tadi. Wa illam tatasyarrab lan lamun ora resep apa al ardu, lamun ora resep apa al ardu an najasata ing najis. An najasata ing najis yakfi mongko cukup. Yakfi mongko cukup apa sobul ma'i ngesokake banyu. Apa sobul ma'i ngesokake banyu alaiha ing atase al ardu. Alaiha ing atase al ardu. Walau marrotan lan halih senajan anane ngesokake banyu iku kelawan ambalan. Lan halih senajan anane ngesokake banyu iku kelawan ambalan wahidatan kang siji. Wahidatan kang siji. Kemudian yang kedua, jika najis tersebut kok tidak meresap pada bumi, yakfi sobul ma', maka dicukupkan dengan menuangkan air pada bumi tersebut. Walau marrotan wahidatan, meskipun hanya dengan satu kali. Maksudnya di sini adalah dengan cara menuangkan air ketika najis tersebut kok sudah hilang,
dirasa sudah hilang, maka sudah dicukupkan 1 kali saja. Apabila najis tersebut 1 kali kok tidak hilang, maka harus kita ulang sampai bumi tersebut ini benar-benar bersih atau benar-benar suci. Jadi batasannya di sini adalah sampai bumi tersebut itu sampai suci. Bismillahirrahmanirrahim. Al-istinja'u utawi iki iku bab mertelakake sesuci cewok atau cebok ya. Al-istinja'u utawi iki iku bab mertelakake sesuci cewok iku wajibun kang wajib. Iku wajibun kang wajib ba'dal istibra'i ing dalem sakwise amrih lebaran. Ing dalem sakwise amrih lebaran utawa bersih. Liqaulihi ta'ala krana dawuh Gusti Allah taala. Liqaulihi ta'ala krana dawuh Gusti Allah taala fihi iku tetep ing dalem masjid. Fihi iku tetep ing dalem masjid rijalun utawi pira-pira wong lanang. Rijalun utawi pira-pira wong lanang yuhibbuna kang demen sapa rijal, yuhibbuna kang demen sapa rijal ayyatatahharu ing yen to sesuci sapa rijal. Ayyatatahharu ing yen to sesuci sapa rijal. Wallahu utawi Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah. Iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah al-muttahhirina ing pira-pira wong kang sesuci. Al-muttahhirina ing pira-pira wong kang sesuci. Al-istinja'u salah satu metode untuk mensucikan kita dari najis ini adalah istinja atau cebok. Ini hukumnya wajib ba'dal istibra'i ketika sudah selesai menunaikan hajatnya. Ketika kita sudah selesai buang hajat, bisa BAB, bisa buang air kecil atau buang air besar, ini harus dilakukan ketika sudah selesai. Ini meliputi 2 macam atau cara yang dilakukan. Ini ada 2 macam. Yang pertama yaitu dengan cara berdehem, yaitu ketika sudah selesai buang air kita melakukan dehem 1, 2 atau 3 kali, atau di situ dengan cara mengurut bagian tempat keluarnya kotoran tadi. Semisal kalau laki-laki ini adalah batang kemaluannya itu kita urut sampai sisa-sisa kotoran atau air kencingnya ini sudah hilang, baru kita melakukan istinja. Dan istinja di sini ini meliputi 2 faktor. Yang pertama adalah dengan menggunakan batu dan yang kedua adalah dengan menggunakan air. Liqaulihi ta'ala bahwasanya Gusti Allah taala ini berfirman fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu. Ada sekelompok orang atau orang laki-laki yang di situ gemar untuk bersuci, gemar melakukan taharah, gemar melakukan bersuci. Bahwasanya Allah di situ cinta akan orang-orang yang suci. Bismillahirrahmanirrahim. Wal afdalu fil istinja'i ayastadmira bil hijarah. Wal afdalu lan utawi kang luweh utama fil istinja'i ing dalem istinja. Istinja ini adalah apa tadi ya? Cebok tadi. Cebok atau cewok. Iku ayastajmira yen to peper sapa wong. Iku ayastajmira yen to peper sapa wong bil hijarati kelawan watu. Bil hijarati kelawan watu. Thumma yudbi'uha mongko nusuli ing hijarah. Thumma yudbi'uha mongko nusuli sapa wong ing hijarah bil ma'i kelawan banyu. Bil ma'i kelawan banyu. Yang lebih utama atau yang lebih dianjurkan dalam istinja yaitu pertama kita menggunakan batu, ayastajmira bil hijarah, peper dengan menggunakan batu atau yang sejenisnya.
di sini adalah sesuatu yang tidak dimuliakan, yang statusnya bisa untuk menghilangkan atau meresap najis. Semisal tisu, ini juga sesuatu yang tidak dimuliakan dan juga dia mampu untuk meresap atau mampu untuk menghilangkan najis, ini juga boleh. Kemudian setelah kita melakukan istijmar atau paper dengan menggunakan batu, kemudian kita susul dengan menggunakan air, ya. Setelah itu kita menggunakan air sampai keadaan dari najis tersebut ini hilang. Ini adalah hal yang paling utama dalam beristinja. Jadi yang pertama dilakukan adalah dengan cara istijmar dengan menggunakan batu atau sejenisnya, kemudian disusul dengan air. Kemudian kriteria hijarah atau batu di sini ini harus ada 3 batu, ya. 3 batu atau 1 batu, akan tapi di situ mempunyai 3 sisi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajuzu al-iktisaru 'alal ma'i aw 'ala salasati ahjarin. Wa yajuzu lan menang apa al-iktisaru ngringkes. Wa yajuzu lan menang apa al-iktisaru ngringkes 'alal ma'i ing atase banyu. 'Alal ma'i ing atase banyu aw 'ala salasati ahjarin utawa ing atase 3 pira-pira watu. Aw ala salasati ahjarin utawa ing atase 3 pira-pira watu, yunaka kang den bersihake. Yunaka kang den bersihake bihinna kelawan salasati ahjar. Yunaka kang den bersihake bihinna kelawan salasati ahjar apa al makhraju panggonane metu. Apa al makhraju panggonane metu. Malam tata jawas ing dalem selagine orang liwati, ing dalem selagine orang liwati apa an najasatu najis, apa an najasatu najis safhatahu ing bokonge man, safhatahu ing bokonge man wa hasyafatahu lan hasyafai man, wa hasyafatahu lan hasyafai man. Liqaulihi krana dawuh Gusti Kanjeng Nabi, liqaulihi krana dawuh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza stajmara ing dalem nalikane peper, ing dalem nalikane peper sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fal yastajmir mongko becik pepero sapa man, ngenten, fal yastajmir mongko becik pepero sapa ahad salatan kelawan ping 3. Fal yastajmir mongko becik pepero sapa ahad salatan kelawan ping 3. Wa yajuzu al-iktisaru 'alal ma'. Boleh untuk meringkas istinja ini cukup dengan menggunakan air saja, ya. Tidak harus menggunakan batu kemudian disusul dengan air, enggak, akan tapi boleh kita menggunakan istinja ini boleh menggunakan air saja. Yang mana air di sini harus suci dan juga mensucikan. Tidak hanya suci akan tapi tidak bisa mensucikan, tidak, akan tapi harus suci dan juga mampu untuk mensucikan. Awala salah sati ahjarin yunaqqa bihinna, atau di situ dengan menggunakan 3 batu yang mampu yunaqqa bihinna al-makhraj, yang mampu untuk menghilangkan atau mampu untuk mengangkat najis yang terdapat pada tempat keluarnya tadi, tempat keluarnya najis itu tadi. Malam tata jawas an najasa, selama di situ najisnya kok belum kering dan belum melewati, atau intinya najis itu belum kemana-mana, maka boleh untuk menggunakan 3 batu atau 1 batu yang di situ mempunyai tiga sisi, ya, dengan ketentuan najisnya tadi tidak sampai kemana-mana, tidak katakanlah nyelebret ke bokongnya, atau mungkin nisbatnya orang yang kencing bagi laki-laki ini tidak sampai mengenai hasyafahnya. Hasyafah ini adalah ujung dari kemaluan laki-laki. Sesuai dengan dawuhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza stajmara ahadukum falyastajmir salatan. Ketika salah satu di antara kalian ini kok peper,
maka hendaklah peper dengan menggunakan 3 kali peperan, atau 3 batu, atau 1 batu yang di situ mempunyai 3 sisi. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu qada'il hajati, utawi iki iku bab mertelakake tata kramane nekani hajat. Utawi iki iku bab mertelakake tata kramane nekani hajat, atau etika dalam toilet atau melaksanakan hajatnya. Yustahabu dan sunatake liqatil hajati kedue wong kang nekani hajat. Liqatil hajati kedue wong kang nekani hajat. Yang disunahkan apa ayyakula yen to ngucap utawa ndonga sapa qadi. Apa ayyakula yen to ngucap utawa ndonga sapa qadi inda dukhulihi ing dalem arep manjinge qadi. Yang saya maksud qadi di sini adalah orang yang akan menunaikan hajatnya. Inda dukhulihi ing dalem nalikane arep manjinge qadi baitul khala'i ing dalem panggonane jamban atau toilet. Baitul khala'i ing dalem panggonane jamban atau toilet. Yang diucapkan oleh orang yang akan menunaikan hajatnya di sini adalah bismillahi a'udzubillahi minal khubusi wal khaba'ith. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. A'udzu nyuwun kebaureksa sapa ingsun. A'udzu nyuwun perlindungan, ngoten nggih saged. A'udzu nyuwun kebaureksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah. Minal khubusi saking setan lanang kang jember. Minal khubusi saking setan lanang kang jember wal khabaithi lan setan wadon kang jember. Lan setan wadon kang jember. Ya, di sini adabu qada'il hajati, beberapa etika atau tata keramanya orang yang akan menunaikan hajatnya. Sunnah bagi seseorang sebelum dia itu masuk jamban atau sebelum masuk toilet, ia mengucapkan doa bismillahi a'udzubillahi minal khubuthi wal khaba'ith. Wa ayyakula inda khurujihi, wa ayyakula lan yen to ngucap sapa wong, yen to ngucap utawa ndonga sapa wong inda khurujihi ing dalem nalikane metune qadi. Inda khurujihi ing dalem nalikane metune qadi, yang diucapkan alhamdulillahilladzi adhaba 'annil adza wa 'afani. Alhamdu utawi sekabehane puji. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah alladzi rupane zat. Alladzi rupane zat adhaba kang ngilangi sapa alladzi. Adhaba kang ngilangi sapa alladzi ngani saking ingsun. Ani saking ingsun al adza ing reket. Al adza ing reket utawa piloro. Wa afani lan muga-muga marasake sapa alladzi ing ingsun. Wa afani lan muga-muga marasake sapa alladzi ing ingsun. Kemudian ketika setelah selesai menunaikan hajatnya dan keluar dari toilet, maka sunnah untuk membaca doa alhamdulillahilladzi adhaba 'annil adza wa 'afani. Ya, ini adalah doa dari doa ketika keluar dari toilet. Wa yahrumu 'alaihi istiqbalal qiblah. Wa yahrumu lan haram alaihi ing atase qadi. Alaihi ing atase qadi apa ayastakbila ing yen toh madhep sapa qadi. Apa ayastakbila ing yen toh madhep sapa qadi alqiblata ing kiblat. Alqiblata ing kiblat au yastakbiroha utawa yen to ngungkuri
utawa yen to ngungkuri sapa qadi ing kiblat, sapa qadi ing kiblat fis sahra'i ing dalem ora-ora, fis sahra'i ing dalem ora-ora. Wa ayyabula lan yen to nguyuh sapa man, wa ayyabula lan yen to nguyuh sapa man fauqa qabrin ing dalem dhuwure kuburan, fauqa qabrin ing dalem dhuwure kuburan. Wa yukrahu lan den makruhake, wa yukrahu lan den makruhake lahu kedue qadi, lahu kedue qadi apa sing dimakruhne apa ayyabula yen to nguyuh sapa qadi, apa ayyabula yen to nguyuh sapa qadi qaiman halih wong kang ngadeg, qaiman halih wong kang ngadeg. Wa fil ma'i lan ing dalem banyu, wa fil ma'i lan ing dalem banyu ar-raqidi kang meneng, ar-raqidi kang meneng. Wa tahta syajarati lan ing dalem ngisore wit, wa tahta syajarati lan ing dalem ngisore wit al-musmirati kang nguwahake enten utawa kang bisa ngetokake uwah, al-musmirati kang bisa ngetokake uwah atau yang sedang berbuah. Wa dhillilan iyub-iyub, wa dhillilan iyub-iyub. Wa fi mahabbir rihi lan ing dalem nggon niyupe angin, wa fi mahabbir rihi lan ing dalem nggon niyupe angin. Wal mutasali lan panggonan adus, wal mahalli lan panggonan asulbi kang atos, asulbi kang atos. Wasakbi lan bolongan, wasakbi lan bolongan. Wattakallumi lan omong-omongan, wattakallumi lan omong-omongan li ghairi hajatin krana sakliyane hajat, li ghairi hajatin krana sakliyane hajat. Wa hamlu ma lan gawa perkara, wa hamlu ma lan gawa perkara fihi iku tetep ing dalem ma, fihi iku tetep ing dalem ma dzikrullahi utawi asmane Gusti Allah, dzikrullahi utawi asmane Gusti Allah. Wa yahrumu alaihi ayastaqbila al-qiblah. Yang pertama, etika yang pertama, sesuatu yang dimakruhkan atau di situ mungkin bahkan sampai diharamkan. Yang pertama adalah menghadap kiblat atau membelakangi kiblat pada tempat terbuka, fis sahra'i ing dalem ora-ora atau di tanah yang lapang, di tempat terbuka dia itu melaksanakan qadil hajat atau buang air ini dengan menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Ini hukumnya haram atau tidak boleh. Wa ayyabula fauqa kubrin, kemudian kencing di atas kuburan, ini juga tidak boleh. Wa yukrahu lahu ayyabula qaiman, kemudian dimakruhkan seseorang yang di situ kencing dengan cara berdiri, dengan cara berdiri. Ini hukumnya makruh, tidak sampai diharamkan. Jadi melihat kondisi, kebanyakan dari ahli kubur ini mereka disiksa karena air kencing. Jadi inti dari hadis Nabi bahwasanya kita harus berhati-hati dalam menjaga cipratan dari air kencing ini, karena cipratan dari air kencing ini bisa mengakibatkan mendapatkan siksa di alam kubur. Ada beberapa faktor yang melandasi bahwasanya boleh untuk berdiri jika nanti dimungkinkan. Apabila kita duduk, ini justru malah akan menimbulkan madarat yang lebih banyak. Semisal di bawahnya itu lebih banyak najisnya daripada tidaknya. Jadi ketika kencing berdiri ini kok lebih dirasa aman, maka boleh-boleh saja kita itu kencing untuk berdiri. Akan tapi kalau kita itu duduk malah justru menimbulkan cipratannya ini justru malah akan lebih banyak. Ini boleh untuk
berdiri. Wa fil ma'i ar-raqiti, kemudian kencing di air yang tenang. Semisal air sungai yang di situ kok tenang, artinya tidak mengalir, maka kita dimakruhkan untuk kencing di sana. Atau mungkin di situ ada air yang mengalir akan tapi cuma sedikit, ini juga hendaknya tidak usah kencing di sana. Wa tahta syajarati al-musmirati, kemudian melakukan qatil hajat di bawah pohon yang sedang berbuah atau yang di situ bisa untuk berbuah, wadhili, dan juga tempat untuk berteduh. Ini juga tidak diperbolehkan atau dimakruhkan buang hajat di sana. Atau semisal katakanlah dhil ini adalah, kalau di sawah itu semacam gubuk itu ya, gubuk itu dibuat qatil hajat, ini makruh hukumnya. Wa fi mahabir rihi, dan juga tempat bertiupnya angin. Semisal angin itu berembus dari arah selatan, maka kita tidak boleh untuk kencing atau buang hajat ini menghadap ke selatan ya. Soalnya nanti kalau kita itu kencing ke selatan, otomatis angin yang berembus dari selatan ini akan cipratan airnya justru akan mengenai kita bahkan nanti akan terkena najisnya. Wal mughtasali, dan juga tempat yang digunakan untuk mandi, wal mahalis sulbi, dan juga tempat yang di situ cukup keras, wasakbi, dan juga bolongan, artinya ini adalah semacam rumahnya hewan kalajengking atau mungkin ular atau apa gitu ya, yang mungkin dibuat tempat tinggal untuk hewan-hewan melata itu. Wattaqallumu li ghairi hajatin, kemudian di situ dimakruhkan lagi adalah berbicara, berdiskusi dengan temannya li ghairi hajatin, selama di situ tidak ada faedahnya. Ini makruh hukumnya berbicara di dalam toilet. Akan tapi kalau mungkin ada hajatnya, semisal terkunci atau gimana gitu, maka kita boleh untuk berbicara atau omong-omongan. Wa hamlu ma fihi dzikrullah, dan juga makruh hukumnya membawa sesuatu yang di dalamnya tersebut ada nama-nama Allah atau nama yang dimuliakan oleh Allah. Ya, mungkin seperti itu sedikit keterangan dari kami. Mungkin jika ada sesuatu yang mengganjal bisa ditanyakan nanti. Selamat belajar, semoga bermanfaat, semoga kita mendapatkan ilmu yang barakah, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.